килнӗ артистсене сӑмах паратпӑр. Вӗсен илемлӗх ертӳҫи Владимир Георгиевич Стеклов, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. юрӑ-ташӑ савӑнтарма, юрӑпа ташӑпа савӑнтарма килнӗшӗн, анчах та хӑратаҫҫӗ эпир киле каятпӑр теҫҫӗ, мӗншӗн тесен эпир вӗсене тӗрӗс кӗтсе илмен иккен. Мӗнле кӗтсе илмелле пулнӑ? Аслӑ каймашӑн пирӗн кунта ачасем нумай, вара вӗсем сире питӗ лайӑх палласа юласшӑн. Хӑвӑрпа танлаштарӑр та пӗр виҫ сӑмах тавӑрсассӑн калӑр-ха. Эпир ӗнтӗ пирӗн ушкӑн ентешсем ятлӑ районти культура ҫурчӗ ҫумӗнче ӗҫлетпӗр пурте. Эпӗ Наталья Антонова пулатӑп. Халӗ вара хӗрсем хӑйсен ҫинчен тӗплӗнрех каласа параҫҫӗ. Хисеплӗ хаклӑ куракансем, сире пурне те ҫак 2015-мӗш ҫулӑн вӑл литература ҫулталӑкӗ пулнӑ май чун-чӗререн ӑшшӑн саламлас килет, ыррине ҫеҫ сунас килет. Шкул ачисем яланах лайӑх вӗренсе пыччӑр, ӗҫлекенсем яланах ӗҫлесе тӑрӑшса пыччӑр. Мӗн калас пулать, пурне те паянхи тӗл пулнӑ ятпа чун-чӗререн йышӑнса илсемӗр, ентешсем ушкӑнран хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам! Хавас сире пурне те! Тата пуҫ, эпир сире яланах кӗтсе тӑратпӑр, вӗсем пирӗн Катек ялне пӗрре кӑна килмен. Эпир вӗсене лайӑх пӗлетпӗр, кӑмӑлласах йышӑнатпӑр.